أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah yolunda öldürülenlere ölü demeyiniz. Çünkü onlar diridirler. Siz bunu bilemezsiniz. Biz sizi bazı korku ile, açlıkla ve hayat kaybıyla, mal kaybıyla deneyeceğiz. Onları deneyeceğiz. Onlara bir talihsizlik geldiğinde hiç şüphesiz biz Allah'tanız ve ona döneceğiz derler. Hayatlarını Allah için verenlerden bu ayeti kerime bahseder. Onlar ölü değillerdir, bilakis canlıdırlar. Ahmediye Müslüman cemaatinde asır boyunca bazı insanlar vardır ki kendi hayatlarını Allah-u Teala yolunda vermişlerdir. Onların fedakarlıkları ziyan mı olmuştur? Hayır, tabii ki değil. Esas olarak Allah-u Teala sözüne göre onların makamları öyle yükselecek ki onların böylece cemaatin ilerlemelerine yol açacaktır. Şehitler gelecek hayatta da onların makamları yükselecektir. Bu makamlar devamlı yükselecektir. Diğer tarafta hatta bu hayatta bile ebediyen onların isimleri hatırlanacaktır. Ve onlar hayatlarını Allah-u Teala'nın yolunda verdiklerinde sadece kendileri için değil, esas olarak bütün cemaat için yeni bir hayat ortaya çıkacaktır. Yeni bir hayat aşılanacaktır. İşte arkada bıraktıkları onlar canlanacaklardır. Bu insanlara nasıl ölü dersiniz? Bunlar hayatlarını vermişlerdir. Hazreti Sahipzade Abdüllatif Şehit bu seriyi başlatmıştır Allah-u Teala'nın rızası için Ahmediye cemaatinde. Bu
esas olarak Afganistan'da başlamıştı. Afrika'da samimi bir Ahmedi, Kongo'da 2005 yılında da sadece Allah Teala'nın rızası için cemaatte hayatını vermişti. Fakat şimdi yakında Afrika kıtasında, Burkina Faso'da onların bağlılığı, samimiyeti, dinleri, inançları, kesin olarak sadakatları, fedakarlıkları Ahmediye cemaatinde topluca ortaya konulmuştur. Bu hayret verici bir şeydir. Bu örnektir. Onlara fırsat verilmiştir. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçekliğini reddetmişlerdir. Esas olarak İsa Aleyhisselam'ın hala gökte canlı olduğunu, fiziki olarak yere ineceğini ve eğer bunu söyler ve kabul ederlerse hayatlarını kurtaracaklarını onlara söylemişlerdir. Ahmediyet'in inançları öylesine güçlü ki dağlar gibiydi. Bizim hayatımız zaten bir gün hayatımız gidecek. Bugün olmasa yarın öleceğiz nasıl olsa. Niçin biz dinimizle ilgili olarak, sizin söylediğinizle ilgili olarak bunun tartışmasını yapalım? Biz neye inanmışsak onu hiçbir zaman bırakmayacağız. Onlara bu cevabı verdiler ve bu yolda kendileri birbiri ardı sıra hayatlarını feda ettiler. Onlar kendi çocukları ve hanımlarının önünde şehit edildiler. Bu manzara karşısında onlar ne ağladılar ne de yaygara kopardılar. İşte bu insanlar Afrika'da, esasen bütün Ahmediye cemaati dünyada yeni bir tarihi ortaya koymuşlardır. Yine belirttiğim gibi Sahipzade Abdüllatif şehit. Şimdi bu tarihi bir mihenk taşıdır. Onlar fedakarlıklar yaptılar. Bu dünyada sonsuz bir hayat edindiler gelecek hayatla ilgili olarak. Onlar biat ettiler zamanları, kendi onurlarını, hayatlarını bu biada bağlı kaldılar ve ondan sonra gelenler de hatta daha da fazla, daha ilerlediler evvelkilerinden fazla. Allah Teala bütün bunlara mükafat versin ve Allah Teala bunlar için, fedakarlık yapanlar için söz vermiştir. Şimdi kısaca bu insanların hayatlarından bahsedeceğim, şehitlerden. Göreceksiniz, onların samimiyetlerini göreceksiniz. Verilen bilgiye göre Dorien şehrinde bir Burkina Faso'da Mahdiyabad denilen bir yer vardır. Orada Ahmediye Müslüman Cemaati'nin yerel şubesi 11 Ocak yatsı namazında Ahmediye Cemaati'nin 9 yaşlı kişisi caminin bahçesine çıkartıldılar diğer cemaatin önünde. Ahmediyeti reddetmemelerinden dolayı birer birer öldürüldüler, şehit edildiler. Allah-u Teala inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hiç şüphesiz biz ondan geldik ve ona döneceğiz. Verilen rapora göre ikindi namazı esnasında 4 kişi motosikletle geldi. Onlar 8 kişiydi, camiye girdiler. Bu kişiler, bu bireyler Ahmediye Müslüman Cemaati'ne gelmeden önce Vahabi Camisi'ni ziyaret ettiler. Orada akşam ve yatsı namazını orada zamanını geçirdiler ve kimseye zarar vermediler. Onlar sadece Ahmedilere zarar vermek için geldiler. Bu teröristler Ahmediye Camii'ne geldiğinde o zaman ezan vaktiydi ve ezan okunmuştu. Oraya cemaat gelmişti ve diğer ibadet edecekler de geliyorlardı. Ezanı okuyan kişi duyuru yaparak bütün cemaat bir araya toplansın dedi. Aramızda ziyaretçi var ve bir konuşma yapılacak dedi. Terörist sordu bu caminin imamı kimdir dedi. El-Hac İbrahim Vadiga sahip kendisinin imam olduğunu söyledi.
Yardımcı imam kimdir diye sordular. Abagor Abdurrahman sahip kendisinin naib imam yardımcısı olduğunu söyledi. Namaz zamanı tamamlandığında imam teröristlere hadi namaz kılalım dedi. Fakat terörist hatta onlara namaz kılmak için bile izin vermedi. Bireysel olarak Ahmediye Müslüman cemaatinin inancıyla ilgili olarak sorular soruldu. Cevap imam tarafından cesaretle verildi ve tatminkar olarak verildi. İmam biz Müslümanız dedi ve biz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e inanmaktayız. Hangi hiziptensiniz dedi. İmam biz Ahmediye Müslüman cemaatine aitiz dedi. Ondan sonra inançla ilgili olarak ve imam onları esas olarak sordular. Terörist kendi inancınıza göre İsa Aleyhisselam hayatta mıdır, ölü müdür? İmam İsa Aleyhisselam vefat etmiştir dedi. Terörist hayır dedi. İsa Aleyhisselam gökte canlıdır ve o fiziki olarak gelecek ve Deccal'ı öldürecektir dedi. Ve bütün problemleri, Müslümanların problemlerini çözecektir. Ve onların beklentisi budur. Ondan sonra İmam Mehdi kimdir diye sordu. İmam Hz. Mirza Gulam Ahmet Kadiyan vaat edilen Mesih Sallallahu Vesselam ve İmam Mehdi'dir dedi. O geldi dedi. Sonuç olarak o kişi bütün bunları dinledikten sonra Ahmediler Müslüman değildir. Esas olarak tamamen kafirdirler. Bundan sonra bu terörist imam ve diğer Ahmedileri dikiş merkezine götürdü ve orada vaat edilen Mesih Sallallahu Vesselam'ın ve halifelerinin resimleri vardı. Onları, o resimleri aldı ve imamları geriye getirdi. İmam İbrahim'e bu resimleri sordu. İmam sahip o vaat edilen Mesih Sallallahu Vesselam'ın ve halifelerinin isimlerini söyledi. Vaat edilen Mesih Sallallahu Vesselam geldi. Bunun üzerine terörist vaat edilen Mesih Sallallahu Vesselam'ın iddiası yanlıştır. Terörist haşa çocukları ve kadınları, yaşlıları farklı farklı gruplara ayırdı camide ve ondan sonra 60-70 kişi vardı orada. Hanımları perdenin arkasına koydular. Onları her birine ayırdıktan sonra terörist yaşlılara sizler caminin bahçesine çıkın dediler. Orada yaşlı 10 kişi vardı. Bir tanesi sakattı. Sakat olan ayağa kalkınca sen otur dedi ona. Senin bir faydan yoktur dedi ve 9 yaşlı kişiyi caminin bahçesine çıkarttılar. Onları caminin bahçesine çıkartınca imama Mediga sahibe eğer Ahmediyeti reddederse biz seni bırakacağız dedi. İmam cevap verdi. Benim başımı uçurabilirsin. Fakat ben Ahmediyeti bırakmam dedi. Esas gerçek, bu gerçeği ben kabul ettim ve benim için bunu reddetmem mümkün değildir. Hayatın değeri nedir ki? Bunun yerine koyacak, bu biatın yerine. O eline büyük bir kazma aldı ve onun başını kesmeye karar verdi. Ben ayakta ölmeyi tercih ederim dedi teröriste. Bunun üzerine terörist onun alnına 3 el ateş ederek onu şehit etti. Böylece ilk şehit İmam Bediga sahip idi. Onu vahşice şehit ettikten sonra diğer insanlar şimdi korkacaklar ve Ahmediyeti bırakacaklar diye düşündü. Ondan sonraki yaşlı Ahmediye, şimdi Ahmediyeti bırakacak mısın yoksa imamınız gibi aynı şekilde mi olacaksınız? O yaşlı kişi büyük bir cesaretle ben Ahmediyeti bırakmam mümkün değildir dedi. İmamın hayatını bıraktığı yola biz hepimiz aynı şekilde devam edeceğiz. Onun da alnına kurşun sıkarak onu da şehit ettiler ve diğerlerine de aynı soruyu sorarak eğer Ahmediyeti bırakırsanız hayatta kalacaksınız dediler.
Fakat bu yaşlılar büyük bir cesaretle, büyük bir kararlılıkla hepsini reddettiler. Onlardan bir tanesi bile bir tereddüt göstermediler, korku göstermediler. Bir tanesi bile Ahmediyeti reddetmediler. Bir bir şehit oldular ve bir tanesi bile imanlarını sarsmadı. Kesin olarak daha önceden e, cesaretlerini gösterdiler ve bu inançlarını canlı tuttular ve Allah Teala'nın yolunda öldüler. Her şehit de 3 kez mermi sıkıldı ve orada ikizler de vardı. 8'i vefat edince Agul Abdurrahman Bey 43 yaşındaydı. En son o kalmıştı. Ve bütün bu şehitlerin en genciydi. Terörist ona sordu. Sen hala gençsin dedi. Ahmediyeti bırak ve hayatını kurtar. Büyük bir cesaretle cevap verdi o. Benim yaşlılarım hayatlarını verdiler, bu gerçek uğruna verdiler. Ben de o yolu takip edeceğim ve dinim için ben hayatımı vermeye hazırım dedi. Bunun üzerine onlar da zalimce onu öldürdüler ve şehit ettiler. Hazret Sahipzade Abdüllatif Şehit Bey'den bahsederek vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Tezkiretül Şehadetinde sonunda bir rüyadan bahseder. Allah-u Teala bu Allah-u Teala birçok bunun Abdüllatif Şehid'in yerine birçoklarını verecek dedi. Ben ümit etmekteyim ve beklemekteyim ki Said Abdüllatif Şehit'ten sonra birçok kişiyi aynı makama getirecektir. Ben bugün şehit olmaktayım, şahit olmaktayım ki Afrika'daki insanlar bu örneği, onun gibi olmanın örneğini ortaya koydular. Teröristler camiye girmektedirler ve onlar sormaktadırlar ve onlarla ilgili inançlarıyla ilgili tartışmaktadırlar ve onları geriye ve dışarıya çıkartarak 1,5 saat esnasında hanımlar, çocuklar orada acı çekmişlerdir. Bu anlaşılması gerekir. Nasıl onlar, hangi durumdadılar? Camiden dışarıya gelerek teröristler kaçmadılar. Orada Mehdiabad'da kaldılar. Ve teröristler ayrıca içindeki insanları da tehdit ettiler. Siz de Ahmediyeti bıraksanız daha iyi olur. Biz tekrar geleceğiz. Eğer sizler Ahmediyeti bırakmazsanız veya yeniden bu camiyi açarsanız hepinizin hayatını sona erdireceğiz dediler. Bu cemaat ne zaman başlamıştır? Bu yazılıdır. 1998'in sonlarına göre cemaat kuruldu. Cemaat çok çabuk ilerledi ve 1999'da bir köy Tiknabil, çoğunluğu bu köyün Ahmedi oldu. Orada samimi bir cemaat kuruldu. El Hac İbrahim Bediga bu bölgenin imamı. Daha önce o çok büyük Vahabi bir imamdı o bölgede. Çok büyük bir araştırmadan sonra biat etti ve ondan sonra çok arzu eden, dailallah, Allah-u Teala'ya çağıran ve dinin şampiyonu haline geldi ve korkusuz bir kişiydi. Daha önce belirtmedik ama şimdi belirteyim. Biat ettikten sonra o şöyle dedi. Bazı Müslüman bilginler niçin bunu kabul ediyorsunuz? Ben altın gördüm dedi. Allah-u Teala ona talimat verdi ve hadis de vardır Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'de. Bu Kur'an ve bunu tasdik etmektedir. Böyle olunca bütün bunları ben nasıl reddedeyim?
Bu imam çok bilgili bir kişiydi. Bütün insanlar, bu köydeki kişiler belli bir Temaşik kabilesine aitti ve onlar Temaşik dili kullanırlardı. Bu 2000 kişilik bir Burkina Faso, Mali, Niger, diğer ülkelerde de bulunur. %99'u Müslümandır. Birçokları Vahabi inancına bağlıdır. Onlar orada Ahmedi yoktur aralarında fakat bu yerde Mahdiabad'da bu insanlar çok ilerlemişler ve Ahmediyeti kabul etmişlerdi. Bu fedakarlıkta bulunduktan sonra onlar şimdi çok bir büyük makama ulaşmışlardır. 2004'te orada altın madenleri bulundu. Maden kampanyası o bölgede blok evler yaptı ki insanlar oraya gelsinler. Büyük çoğunluğu bu insanların çoğu Ahmediydi ancak birkaç tanesi Ahmedi değildi. Yeni bir köydü ve orada Ahmedilerdi. İbrahim Bey e, bu isme eski ismini vermeyelim ve yeni isim verelim. Böylece bana yazdı ve biz buna Mehdiabad dedik. 2008 yılında Ahmediye cemaatinin mimarları ve mühendisleri oraya giderek bütün elektrik, su ve özel bir örnek köy teşkil ettiler orada ve diğer kaynakları da getirdiler. Bu ilk model köydü dünyada. Bununla elektrik, su, okullar açıldı ve diğer imkanlar sağlandı. Onların gömülmesiyle ilgili olarak terörist 1,5 saat camide kaldı ve korku atmosferi yarattı. Orada şehitlerin olduğu yerde o bedenler geceye kadar orada kaldılar. Çünkü teröristler hala bölgedeydi. Eğer birisi oraya giderse öldüreceklerdi. Orada ordu vardı. Onlara haber verildi. Fakat hiç kimse yardıma gelmedi ve hiç kimse polis veya emniyet kişileri gelmediler. Sabahleyin şehitler gömüldü. Mehdiabad'da gömüldü. Şimdi yine ben her birinin tanıtımını yapacağım. El-Hac İbrahim Bedike Sahab imam olduğunu daha önce de söylemiştim. Şehit olduğunda 68 yaşındaydı. O ayrıca Saudi Arabistan'da da eğitim görmüş ve Tamaşık dilinde çok büyük ustaydı. Ayrıca o dilde de usta idi. 1999'da biat etti. Ahmediyeti kabul etmeden önce İbrahim Bedike sahip birçok köyün imamıydı. Diğer bilginler o bölgede gelmiş ve ondan öğrenirlerdi. Esas olarak yılda bir bu bilginler, diğer akademikler gelir ve ondan öğrenirlerdi. Bazen bu kişiler 500 kişiye kadar ulaşır ve bir hafta kadar çalışırlardı. Yıllık toplantılar bu şekilde yapılırdı. Öğrenciler de vardı. O günlerde imam sık sık gerçek henüz daha gelmedi, açılmadı demekteydiler. Ancak gerçeği birkaç kişi kabul etti. Yüzlerce bilgin gibi onlar gelirler ve hepsi Müslüman olduğunu inanırlar. Fakat gerçek indiğinde ancak birkaç kişi kabul ederdi. Onun takipçileriydi. Artık bu insanlar şimdi kabul etmemektedir. O takva vardı, o bilgi vardı onda. Ondan dolayı o bunu anladı ve gerçek gelmişti ve önceden verilen haber yakındı. Peygamberlerin olduğu gibi gerçek tecelli etmişti. Peygamberlerin olduğu gibi onlar reddedilir. Fakat o kalpten kabul etmişti. Ne zaman bir doğruluk vardı o kabul etmişti. 1998'de Ahmediye Misyon Dole'de kurulmuştu. İmam İbrahim Bedika
bu mesajı, Ahmedi'nin mesajını o zaman almıştı. Bir tebliğ sırasında İmam Bediga Ahmediyet'in ismini pazarda duymuştu. Onu anlamıştı. Ahmediler İsa Aleyhisselam'ın öldüğünü ve Mehdi'nin geldiğini gördü. İmam Bediga 7 kişiyle beraber gerçeği aramak için misyon evine geldi. Dori'de derinden araştırma yaptıktan sonra Ahmediyeti kabul etti. O bölgede ilk Ahmedi olma şerefine nail olmuştu. Muhalifler bunlar sadece zavallı Ahmedi ona Ahmediyeti teklif ettiler. Bu doğru değildir fakat onu anlayarak, derinlemesine araştırarak ve en yüce seviyede fedakarlık yaptı bu yolda. İbrahim Bey ile ilgili olarak daha önce de söylediğim gibi o korkusuz bir savaşçıydı Ahmediye Müslüman cemaatinde ve çok cesur ve insanları Allah-u Teala'ya çağırırdı. Onun gayretiyle, konuşmasıyla o mesaj her taraftan yayıldı ve birçok branşlar kuruldu ve Ahmediye Müslüman cemaatinin programlarına katılmakla ve ayrıca Vahabi yine inanmakla beraber onların inandığı gibi futbol oynamak, televizyon seyretmek veya okula gitmek kendisine göre haram idi. Fakat Ahmediyeti kabul ettikten sonra bu düşünceleri tabii ki değişti ve insanlara bunun gerçeğini anlatmaya başladı. 2000 yılında 4. halife zamanında Calsa Salana'ya katıldı. O tebliğ yapmak için adeta çılgın gibiydi. Ahmediyeti kabul etmeden önce bile birçok köyün imamıydı. Ahmediyeti kabul ettikten sonra hayatını tebliğ yapmaya adadı. Sanki ondan başka bir işi yoktu. Tebliğ için WhatsApp grubu yaptı. Özellikle Tamaşak'ta bir grup yaptı. Mali, Niger, Gana, Suudi Arabistan, Libya, Tunus ve fil dişi sahipleri bütün bu grubuna dahildi. Devamlı olarak tebliğ yapardı ve audio mesajı gönderiyordu. Ne zaman zamanı varsa hemen tebliğ yapardı. Bu mesajlara küfürlü ve belalı cevaplar gelirdi fakat bunlara hiçbir zaman kızmaz ve onlara kötü cevap vermezdi. Onu ölümle tehdit edenlere ben sana para göndereceğim hadi gel de beni öldür diyordu. Hatta misyonerlere bile tebliğe devam edin diyordu. Muallimlere de yoksa biz zorluklarla yapamayız tebliğ diyenlere bile söylerdi. Bu tebliği medya kanalıyla yapın. Her kimin parası yoksa telefon için veya network yoksa benden alın. Ben size yardım edeceğiz. O tebliğ yapmak için adeta çılgındı. Tebliğ yapmak için çılgındı. Missioner orada 1997'de Burkina Faso'ya geldim. 4. Halife Hazretleri beni tebliğ için göndermişti. O zaman o lisanı bilmiyordum. Bu lisanı öğrenmek birkaç ayımı aldı. Daha sonra köyleri ziyaret etmeye başladım ve sonra bu köye geldim. İsa Aleyhisselam'ın vefatını ve Mehdi Aleyhisselam'ın geldiğiyle ilgili olarak haber aldığımda Dori'de bulunan misyon evine 7 kişiyle beraber misyon evine geldiler. Orada soru cevap oturumları başladı. 3 gün 3 gece hiç uyumadan bana soru sordular diyor imam ve ne ben uyudum ne de kendileri uyudular. Gece ve gündüz bütün tartışmayla geçiyordu. Ertesi gün oradan ayrıldılar ve yeni bir imamla bu tartışma 3 ay devam etti. O sorularla gelir ve cevaplarını alırdı. Fakat hiçbir zaman Ahmediyeti kabul etme arzusunda olduğunu söylememişti.
devamlı olarak 4. Halife Hazretlerine yazı yazardı, mektup yazardı dua için. Bir gün kendisi biat formuyla geldi ve bunu doldurmuş ve Ahmediyet'e katılmıştı. Ona seninle beraber gelenler nerede? Niye onlar Ahmediyet'i kabul etmediler? Onlar da kabul edecekler dedi. Ben ilk önce kabul etmek istedim, onun için geldim dedi. Onun çok bir bağlılığı vardı hilafete. Ahmediye cemaatinin Burkina Faso amiri şöyle diyor. 45 köy onun ona bağlıydı. Köyleri bisikletle ziyaret ederdi. Çok derin bilgiye sahip olan bir kişiydi. Allah Teala'nın lütfuyla ve onun gayretleriyle çevredeki din bilginleri, birçok din bilginleri cemaate girdiler. Yine onun gayretiyle birçok cemaatin merkezleri açılmıştır. Kim Londra'dan oraya dönerse hemen zamanın halifesinin nasıl olduğunu sorardı ve onun sevgisi, hilafete olan bağlılığı çok örnek bir şekilde idi. Onun sevgisi şöyle açıklanır. MTA'de bir keresinde Urdu konuşan çocuklarla beraber benim programım vardı. Çok ilginç olarak seyrediyordu. Lisanı anlamamasına rağmen buraya otur, bu toplantıya katılmak çok büyük bir iman ve benim kararımın yerine gelmesidir derdi. O çok misafirperver, çok samimi ve çok hürmetkar idi. Herkes işe gittiğinde o zamanını camide yaşlılarla beraber geçirir ve orada MTA seyrederdi. Fakat cemaatle ilgili olarak konuştuğunda ve cemaati desteklediğinde çok heyecanlanır ve çok arzulu olurdu. O son derece tebliğe çok önem verir ve tebliğ için çalışırdı. Birçok Ahmediler ve Ahmedi olmayanlarla soru cevaplar yapar ve onlara cevap verirdi. Oradan başka bir misyoner şöyle diyor. Ben bu yaşlı kişiyi tanıyorum. Ben orayı sık sık ziyarete giderdim. Son derece hilafete bağlı, çok samimi ve hilafete bağlı idi. Herkes işe gittiğinde o zamanını, bütün zamanını yaşlılarla caminin bahçesinde MTA seyrederler. Şehit olduktan sonra ben bir telefon aldım. İşte bizim yaşlılarımız böyle şehit oldular. Fakat onlar şehadete önem verdiler. Bu genç kişi öyle diyordu. Bütün bunlar hepimizi öldürseler biz Ahmediyetten asla geri dönmeyiz. 9 yaşlı diyor bu genç. Hepimiz Lajna, Hudam, hanımlar hepimizi öldürseler, şehit etseler bile Ahmediyeti bırakmayacağız. İşte Ahmediyette samimi kişiler böyledir. Eğer yaşlılar tam olarak eğitim görseler ve örnek olsalar hanımlar da hudamlar da kendi örneklerini ortaya koyacaktır. Yerel mübeşşir bana İbrahim Sayın bu insanlar beni öldürecekler, beni tehdit etmektedirler demişti. Güzel ahlakıyla ilgili olarak, başkalarına yardımla ilgili olarak ailesine çok nazik davranır ve herkesi sever ve çok kendi işlerini feda ederdi başkalarının iyiliği için. Çok saygın kişiydi bölgede. İnsanlar ona onur verirlerdi, onurlandırırlardı. İbrahim Bey bir şeye karar verdi mi, insanlar hemen onun kararını kabul ederlerdi. Orada birçok öğrencileri vardı. Hatta
Başka ülkelerde çalışanlar bile onların öğrencisiydi. Burkina Faso'dan bile kendi öğrencileri vardı. Onun dinine öncelik vermesi ve ileriye gitmesi çok büyük örnekti. Eğer bir mali duyuru varsa hemen o ilk olurdu. İçtimalarda, calsalarda, Ahmediye cemaatinin toplantılarında hiçbir zaman arkada kalmazdı. Bütün 5 vakit namazı camide kılardı. Hatta teheccüd namazlarını da eda ederdi camide. Eğer camide görülmezse o ya bir toplantıdadır veya hastadır. Cemaat faaliyetlerine katılmak için para harcamaktan hiçbir zaman çekinmezdi. 2 evliliği vardır ve ondan 11 çocuğu vardır. Halit Mahmud Sahab şöyle yazıyor. Misyoner, o bağlılıkla, samimiyetle insanlar için doluydu. Hilafete çok bağlıydı ve samimi bir Ahmediydi. 2008'de ben diyor, ben Gana'yı ziyaret ettiğimde Cübili yılında orayı da ziyaret etmiştim. Binlerce Ahmedi Burkina Faso'dan ve Mali'den de benimle karşılaşmak için gelmişti. O da onlardan birisiydi. Bu nedenle Gana Ahmediye Müslüman Cemaati çok iyi bir misafirperverlik için hazırlık yapmıştı. Buna rağmen bazı Dori'den gelenler arasındaydı bu insanlar. Belki yemeği almakta geç kalmışlardı veya yemek bitmişti ve çok geç olmuştu akşam. Ben o misyonere çünkü mülakatta karşılaştım. Lütfen benim adıma özür dileyin ve onlara merhamet edin dedim. Misyoner onlara gittim ve huzur adına özür diledim ve El Hac İbrahim sahip oradaydı Ahmediye cemaatinde. O dedi ki başka insanların önünde biz halifeyi görmek için geldik. Biz onu gördük ve onunla karşılaştık. Bizim açlığımıza hiç aldırış etmeyiz. Hiçbir şikayetimiz yok. Esas olarak birbirimizle beraber oturuyoruz ve burada konuşuyoruz. Ve biz burada zevk alıyoruz. Aynı zamanda biz çok uzun zamandan da geldik. Bisikletle geldik ve bütün bunlar tam olarak yapılmamıştır diye düşünüyorduk. Ve bunları hazırlık yapmaya başladılar. Onların samimiyetleri öyle seviyedeydi ki ben de mesaj aldım. Bu onların inançları ne kadar güçlüydü. Muhammed Tokur sahip Şerif Ode Bey Benin'e ziyarete gitmişlerdi. Ve gece saat 3'te 1000 kilometrede ziyaret edip imama gelmişti. 30 saatlik bir yolculuktu. Yollar iyi değildi. Çok uzun bir yolculuktu. Ve bütün programlara katılmıştı ve çok arzusu vardı cemaat faaliyetlerine. Benin'deki camiyi görünce çok mutlu oldu. Şuraya bakın, bu da vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın doğruluğunu destekleyen bir durumdur diyordu. Aynen onun gibi Ahmedi olmayanlarla tartıştığında çok güzel Arapça konuşurdu. Ve ayrıca Şerif Ode Müslüman mollalar yanlış bir şey söyleyince hemen ayağa kalktı. Ona oturun dediler. Daha sonra o da hemen oturdu. Mollalar eğer siz Müslüman olduğunuzu söylüyorsanız o zaman gelin arkamızda namaz kılın dediler.
İmam Bey ayağa kalkarak siz bize kafir diyorsunuz. Arkanızda nasıl namaz kılabiliriz? O zaman siz İmam Mehdi'yi kabul edin. Biz de arkanızda namaz kılalım. Benin'den emekli bir misyoner şöyle diyor. Onların hilafete gerçekten çok sevgileri, derin sevgileri var. Ahmediyet'in mesajını Pakistanlı misyonerden aldığımızda o günü ben bu dünyanın başarısının hilafet sistemine bağlı olduğunu öğrendim. Bu gerçek bir yoldur ve ben ölümüme kadar buna bağlı kalmam gerekir. Yerel misyoner gerçekten o ne söylemişse aynen onu yerine getirdi dedi. Benin'den yerel misyoner İsa sahip şöyle diyor. Ben uzun zamandan beri ona bağlıydım. O öylesine bir imamdı ki hiç kimseyle bir anlaşmazlığı olmayan bir kişiydi. O gerçek bir Ahmedi idi. O her alanda, tebliğ alanında, mali fedakarlıkta ve o bütün alanlarda ileri geçerdi. 8 yaşlı Ahmedi de onun yolunu takip etti ve onunla beraber bu çağrıya cevap verdiler ve hayatlarını feda ettiler. Camia Ahmediye Burkina Faso şöyle yazıyor. Bir kişi rüya görüyor ve 4. Halife Hazretleri ona yazarak cevap veriyor. Amire bu rüya mübarek bir rüyadır diyor. Bunun anlamı bu topraklar bereketlidir ve inşallah ben ziyaretten sonra bunu göreceğim ve inşallah 4. Halife Hazretleri o ziyareti yapamadı ama ben yaptım diyor huzur. Bu 2004 yılındaydı. Sen de yaz diyor hiç şüphesiz. Burkina Faso'nun toprakları ekilen Müslüman Ahmediye cemaatinin tohumları çok çabucak büyüdü ve yeşerdi. Burkina Faso'da çok büyük insanlar var ve ben çok mutluyum ki Ahmediyet'in gerçeğini ortadan kaldıramadılar. Burkina Faso'nun üyelerinde gördüğüm iman ve inanıyorum ki ben orayı ziyaret ettikten sonra çok büyük bir gelişme olmuştu. Cemaat son derece gelişti ve ben ziyaretimden sonra onlara yazdım diyor huzur. Afrika ülkelerinde Burkina Faso'daki insanlarda özel bir arzu vardır. Bana özel olarak gelenlerin her biri bana sarılmak ve beni kollarına almak istediler. Bu sevgi dolu arzuyu siz gözlerinizle görürsünüz. Camianın müdürü şöyle diyor. Bugün Mehdi Abad'ın üyeleri çok büyük fedakarlık yaptılar. Onlar gerçekten çok büyük insanlardır. Huzur bana yazdı diyor. Hasan Manuel Sahab şehadetinde 71 yaşındaydı. Çiftçi idi ve 1991 yılında Ahmediyet'i kabul etmiş ve köyünün ileri gelenlerinden de Ahmediyet'ti. O her şeyini feda etmişti, zamanını, varlığını feda etmişti. Misyon evine delegelerle gelenler arasındaydı. O biat ettikten sonra cemaate ve hilafete bağlılığında çok ileri gitti. 5 vakit namaz kılmakta ve teheccüdünü yapmakta, mali fedakarlıklarda bulunmakta, böylece ailesine en güzel takvanın örneğini sergiledi. 4 veya 5 ayrı lisanlı diyalekti kullanır ve böylece bunun vasıtasıyla birçok kişiyle çok geniş alanda ilişki kurardı. Onun lisanlara olan yakınlığından dolayı herkes gelir ve onun arkadaşlığından çok mutlu olurdu. Onunla beraber olmaktan ve onunla konuşmaktan son derece mutlu kalırlardı. Ne zaman bir duyuru yapılsa cemaatte hemen o ileriye geçer ve bu fedakarlığı yerine getirirdi. Vakfi arzı için yani geçici bir fedakarlık için bir duyuru vardı. Mehdi Abad ilk önce kendilerini ortaya koydular bu vakfi arzı için. Mehdi Abad'da ikizler de
Hüseyin sahip, Hüseyin Amaliya, onun erkek kardeşi, söylediğim gibi onlar da 71 yaşındaydılar. Onlar biatlarını 1900'lü yıllarda biat etmişlerdi. Misyon evine gelen delegeler arasında o da vardı. Saim Ensarullah'tı. Yani yaşlıların lideriydi Ahmediye cemaatinde ve harika, onları en güzel şekilde organize eder ve idare ederdi. O cemaatin programlarına katılır ve birçok tebliğ işlerinde de çalışırdı. Caminin etrafında vakare amele ihtiyaç vardı. Bu vakare ameli yapardı. 5 vakit namazı tam zamanında kılardı. Ayrıca teheccüd namazı da kılardı. Mahdiabad'daki felakette o da aynı gün dünyaya geldiler ve aynı gün bu dünyadan ayrıldılar. Hamidur Abdurrahman sahip 67 yaşındaydı ve çiftçiydi. 1999'da Ahmediyeti kabul etti ve çok bireysel olarak bütün Ahmediye cemaatinin programlarına katılır ve çok arzuluydu. Eğer herhangi bir konuya katılmazsa o ya hastadır veya başka bir yerdedir. İmam İbrahim Bey'in sağ koluydu. Ayrıca daima ailesine cemaatin programlarına katılmalarını ister ve hilafete son derece bağlıydı ve camide son derece vakit geçirir ve hem cuma hutbesini hem de emtiyeyi seyrederdi. Sola İbrahim sahip 67 yaşında ve çiftçiydi. 5 vakit namazda devamlı olarak çandasını öder. Yaşlıların, Ensarullah'ın mihenk taşıydı ve İbrahim Bey'in sağ eliydi, çok bilgiliydi. Dini açıdan çok akademik olarak konuşurdu. Dini olarak tartışmaların arasında bulursunuz. Onu daima nazikti. Bütün genç olsun, yaşlı olsun onlara daima nazik davranırdı. Ve calsa zamanlarında veya herhangi bir faaliyette cemaatin maddi imkanları olmayanlara imkan sağlardı. Bu yıl Dori'yi bırakarak başka yerlere gitmek istiyordu. Teröristler her tarafta olmasına rağmen Dori'den ayrılarak Burkina Faso'nun yıllık toplantısına katılmak için oradan ayrıldı. Sonra Osman Squeri sahip 59 yaşındaydı ve Ahmediyete çok bağlı olan bir kişiydi. O zamanını, mal varlığını, her şeyini cemaat için ayıran bir kişiydi. Ayrıca hayatını bile cemaat için adamıştı. Mehdi Abad'ın camisinin inşaatında oraya su taşımıştı. Namazlarında, 5 vakit namazlarında çok zamanında kılar. Mali fedakarlıkta yine çok ileriye giderdi. Ne kazanmışsa aldığını ilk önce cemaate ödemek için ayırırdı. Böyle insanlar Ahmediyeti kabul ettiklerinde onlara para mı veriliyor? Hayır dedi Ahmedi olmayan. O ticaret yapan bir kişiydi. İşinde az kazanmasına rağmen kimseyi eli boş döndürmezdi. Veya hiç kimseyi çıplak ayakla göndermezdi. Çünkü o ayakkabı imal ederdi. Eğer bir kişi gelir ve parası yoksa onlara hiçbir zaman ayakkabısız göndermezdi. Daha sonra ödersin derdi. Eli Maguire, o 1917'de doğdu. 1999'da babasıyla beraber Ahmediyeti kabul etti. Meslek olarak çiftçiydi. Köyünü terörizmden dolayı terk ederek Mehdi Abad'a gelmişti. Namazında ve mali fedakarlıklarda son derece devamlılık göstermekteydi. Ahmediye cemaatinin bütün faaliyetlerinde katılırdı.
Çok samimi bir Ahmediydi. Sonra Musa Agarahi 53 yaşındaydı. Şehit edildiğinde o da çiftçiydi ve Ahmediye cemaatinin işlerinde daima ileriye giderdi. O devamlı 5 vakit namaz kılar, teheccüd namazını da kılar. O akşam namazında gelir, yatsı namazında camiden ayrılırdı. Orada kalır ve zikri ilahi yapardı. O çok bağlı bir Ahmediydi ve herkese örnek bir kişiydi. Bana devamlı dua için yazardı, diyor Huzur. Ayrıca ben de halife için devamlı olarak dua etmekteyim derdi. Agame Abdurrahman şehit edildiğinde 44 yaşındaydı. 20 yaşında Ahmediyeti kabul etti. Ondan sonra devamlı imanında ilerledi cemaatte. Çok samimiydi Mehdiyabad'da ve ayrıca imamın sağ eliydi ayrıca ve o yardımcı imam da terörist camiye gelince İmam İbrahim'e sorduktan sonra yardımcı imamın kim olduğunu sorduğunda hiç tereddütsüz kendisinin olduğunu söylemişti. O camiye ilk girenler arasındaydı. Çok arzu ile namazını kılardı. Namazını çok zamanında ve teheccüd namazını da kılardı. Çocuklarını da camiye getirirdi ve onların ahlaki terbiyelerine çok önem verirdi. Bana dua için devamlı yazardı. O çok bisiklete biner ve uzman bir bisikletçiydi. Bütün bölgeyi bisikletle gezerdi. Doğrudan 2 mil uzakta içtimaya katılmak üzere seyahat ederdi. Burkina Faso'dan Gana'ya yıllık toplantıya katılmak üzere bisikletle yola çıkanlar arasındaydı o da. Her isimden sonra Ag denilmektedir. Bu oğul demektir, yani oğlu demektir. İbn yani Ag her ismin önündedir bu nedenle. Onunla ilgili olarak 8 kişinin şehit edilmesinden sonra o şehitlerin arasında en genci olandı. Arkada kalan sondu. O teröristler ona Ahmediyeti inkar et, ondan sonra hayatını kurtar dedi. O büyük bir cesaretle ben yaşlıların yolundan gitmek istiyorum dedi. Onlar hayatlarını feda ettiler. Ben de aynı yolu takip edeceğim dedi. Hayatımı vermeye hazırım dedi. Ondan sonra zalimce ona ateş edildi ve şehit edildi. Burkina Faso'da genel olarak durumlar oldukça karanlıktır. Teröristler her tarafta serbestçe dolanmaktadırlar. Daha geçenlerde Palestina merkezimize gelerek, misyon evine gelerek şöyle dedi. Benim köyümde dedi bir dükkan vardı. Bir gün teröristler oraya geldi. Bu farklı bir alandır. Bir şey almak için dükkana geldi. Ondan sonra oraya buraya baktı. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın ve halifelerinin resmini gördü. Bu fotoğraflar kimindir? Kendi dükkanına koymuşsun dedi. Ahmedi orada bunlar vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın ve halifelerinin resmidir dedi. Onlar bir grup bir araya geldiler. Bunlar hepsi kafirdir dedi teröristler. Bunları derhal buradan kaldırın. Bir dahaki sefere geleceğiz ve bunları burada görürsek o zaman sonunuzu düşünün. Terörist bir müddet sonra tekrar bir şey almak için dükkana geldi ve orada fotoğrafları hala asılı olduğunu gördüler ve onu görünce oradan ayrıldılar. Korkacağına dedi dükkandar, daha da fazla fotoğraf asacağım buraya. Bu bütün alan uzun zamandan beri teröristlerin elindedir. Hükümet artık kontrolü bırakmıştır. Bu bölge Mali ile beraberdir. Diğer taraf ise Dori'nin olduğu yer ise Niger'le beraberdir. Bütün bu bölge onların elindedir. Teröristlerin elindedir. Her neyse bunlar Ahmediyet'in parlayan yıldızlarıdır.
Onlar arkada örnekler bırakmışlardır. Allah Teala onların ailelerine ve çocuklarının samimiyetlerini ve takvalarını ilerletsin. Muhalifler onları şehit etmekle Ahmediyet bu bölgede yok olacak diye düşündüler. Allah Teala'nın izniyle Ahmediyet daha öncesinden daha fazla yayılacaktır. Ahmediye cemaatinin emiri büyük bir hikmetle tebliğ için program yapmalıdır ve insanlara bu bölgeyi de göstermelidir. Allah Teala onlara sabır ve tolerans versin. Bu şehitlerin ailelerine. Büyükler nasıl hayatlarını vermişlerdir? Bunun önemini anlamaları gerekir. Her neyse büyük bir stratejiyle bile planla kendi işimizi yapmamız gerekir. Daha önce de söylediğim gibi şehitlerin ailelerine onların ihtiyaçlarını karşılamak için kendi ayaklarında kalkmaları için 4. halife zamanında bir fon vardı. Seyyidina Bilal fon. Bu fondan onların masrafları şehitlerin ailelerine verecektir. Bu fonlarda bazıları bireysel olarak veya yardımcı kuruluşlar onlar için para göndermektedirler. Orada bir fon vardır. Hangi miktarda vermek isterlerse Seyyidine Bilal fanına versinler ve biz bunu bu kadar verdik diye de bildirsinler. Özellikle bizim amacımız bu şehitlerin ailelerine vermektir doğruyu. Ondan sonra merkez bunu karar verecektir. Yardım etmek isteyenler Seyyidine Bilal fonuna paralarını yatırsınlar. Bunlar şehitlerin ailelerine yapılan bir iyilik değildir. Onlar bizim görevimizdir. Onların ihtiyaçlarını göz önünde bulundurmak ve onlara yardım etmek bizim görevimizdir. Ben son olarak vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın yazılarından alıntılar okuyacağım. Allah Teala'nın sizi heba edeceğine inanmayınız. Sizler Allah Teala'nın eliyle yeryüzüne ekilen tohumlarsınız. Bu tohum büyüyecek ve yeşillenecek. Onun dalları her tarafa yayılacaktır. O ağaç yeşerecek ve çiçeklenecektir. Allah Teala'nın sözlerini kabul edenler, Allah Teala'nın sözlerini kabul edenler ne mübarek insanlardır. Onlar hiçbir sınavdan korkmazlar. Eğer gelecekse Allah Teala sizi dener. Bu fedakarlıklar bunlarda yerine gelir. Kalanlar imanlarını arttırmaları gerekir. Onların da sınamaları vardır. Allah Teala onlara ve hepimize tamamen bağlı kalmamızı nasip etsin. Allah Teala onların bu şehitlerin makamlarını yükselsin. Allah Teala vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın gerçek talimatını bütün dünyada yayılmasını nasip etsin. Cahiller buradan kaçıp gitsinler ve Allah Teala'nın vahdaniyeti onlara yerleşsin. Ben şimdi namazdan sonra bu şehitlerin cenaze namazlarını kıldıracağım. 2 kişi daha Kerimullah Selvi sahip, Sufi Hudabaş sahibin oğlu Amerika'da yaşadı ve 4 Ocak'ta 83 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah Teala'nın lütfuyla Musi idi. Babası Sufe Gulabak sahip 1928'de 2. Halife Hazretlerinin elinden biat etti. Kerimullah sahip. Melik Rafur Rahman sahip birçok kitaplar yazdı ve cemaate çok büyük şekilde hizmet etti. Allah Teala ona rahmet eylesin. 2. cenaze Zervi sahibin hanımı Abdüllatif Zervi sahiba. O Amerika'da yaşamaktaydı ve 6 Ocak'ta
Kocasının ölümünden 2 gün sonra kendisi vefat etti. 74 yaşındaydı. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. O Musiye'ydi. Malik Safur Rahman sahibin kızıydı. Abdurraşim Şevkat onun annesinin ismi. Misbah Rabah'da magazinin yazarı. Kadiyan'da doğdu ve son derece akademik ve bilgin bir kadındı. MSc okudu ve ayrıca Ahmediye cemaatine son derece hizmet etti. Allah Teala onlara rahmet eylesin. Onun kardeşi Melik Bacıbur Rahman sahip, kardeşi ve e, eniştesiyle ilgili çok sevecen bir çifti. Çok sıkıntılar çekti. Fakat hiç şikayet etmediler. Kimseyle ilgili olarak kötü konuşmadılar. Son hayatlarına kadar diğerlerine yardım ediniz, sevgi gösteriniz diyordu. Çok güzel bir hayat geçirdiler. Kendi çevrelerinde iyi bir etki yarattı ve onlardan etkilendiler. Allah Teala onlara rahmet eylesin ve onları bağışlasın. Amin. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر